toi, Lounès. Lorsque les ténèbres engloutissent la clarté avec la hargne et la boulimie de la bêtise, et que l'on assiste amer au greffage morbide de l'identité millénaire, alors le mythe devient réalité, et ses démons nous agressent à chaque instant. Nous refusons de plier. Le greffon ne veut pas prendre, et les bourgeons éclosent plus bas avec la rapidité et la force de la vie qu'on étouffe. Nous n'aurons de paix que lorsque nous vivrons avec nous-mêmes et que nos ancêtres cesseront de se retourner dans leur tombe. La négation nous offusque à en mourir. Les tréfonds de notre âme en sont martyrisés. Matoub Lounès, tu chantes tout haut ce que tes frères ressentent tout bas, victimes que nous sommes d'un système où le mot liberté veut dire liberté des uns à disposer des autres. Tu es un baume au cœur outragé, une preuve vivante de notre inénarrable attachement à rester debout. Le chant vient de ton âme et ta voix gonflée de rancœur et de colère nous réchauffe les os. Nous entrevoyons Taous Amrouche traverser les cieux de notre pays en compagnie d'un guerrier numide. Les tatouages de nos mères deviennent alors vérités absolues. Rien d'autre ne saurait ni ne pourrait nous guider. Lounès, tu nous as rappelé avec bonheur que même lorsque l'on perd son sang, l'atavisme se régénère. Y a-t-il loi de la nature plus belle ? La confiscation de notre liberté par ces gueux qui nous gouvernent a fait de notre peuple un troupeau malade, où les meilleurs ont disparu, isolés ou vaincus, et les médiocres ont pris des allures d'astres scintillants. Pleure, ô Vestale. Chante-leur, Lounès, que la démocratie a été le premier goût dans nos bouches, que nous l'avons tétée au sein de nos mères. Chante-leur notre soif de justice et de réparation. Chante, Matoub, chante. Un poète peut-il mourir ? Ya Sidi Ɛebderreḥman. Ya Sidi Ɛebderreḥman. Ya mul lberhan, mlaɣ anda icudd yixef-is. S kra n lǧens i iɛeddan, s kra n lǧens i iɛeddan, kked si Ṛṛuman, ulac ur nwi tifis. Ur yeffiɣ ddel imeɣban, azaglu s-nerran d leqrun ur s-yenqis. Ayen nwufan tarewla, ayen nwufan tarewla, yeqqim di tmurt-a ma xeṭṭan-t wellah ar yuklal. Deg-sen ur ttlummuɣ ara, deg-sen ur ttlummuɣ ara. Qujjret lḥala, nnejmaɛent-d temseḥṣal. Tasarut ɣur lxeḍra tella. Ɣer tarwa n Bexta, kan s-d-brun d lmuḥa. Ha, ha, ha. Akken s-d-brun d lmuḥa. Lezzayer ḥader ad tṣeggmeḍ, ad tekkeḍ nnig tmura. Di ddel d ttezzit-nneɣ, ijifer-im ur tzeggu ara. Arraw-im ad ten-tettetteḍ, s lmux-nsen tesxelḍeḍ. Iɛdawen-im tesserbaḥeḍ, ččan-kem aẓar ur d-igura. Ha, ha, ha. Ččan-kem aẓar ur d-igura. Mi d-ikker urgaz anifi, ad yebɣu ad ibeddel udem. Deg tmedlin neɣ d lmenfi, ad yeggri f lǧal-inem. Wi kem-id-ikksen i uṛumi, ɛebban Krim n Mhidi. Kul yiwen akken yeɣli di lewḥus n tgiḍ-is. Di lewḥus n tgiḍ-is. Temmeččeḍ tettwagezreḍ, ulac win igan leqrar. Kul lǧens deg-m yerkeḍ, win yeffɣen yeǧǧa axeṣṣar. S tlufa tettucerḍeḍ, s ucḍaḍ imeddel yesfeḍ. Di lmut deg izmawen tḥeḍreḍ, mi bɣan ad tt-teǧǧeḍ am lefna. Ha, ha. Mi bɣan ad tt-teǧǧeḍ am lefna. Tga axxam deg-m tkikkuct, tessenɣuɣud di lḥerma-m. Ay ansi d-tekka taluft, deg urebbi-m ad taf lemqam. Amek ad d-tefrari tagut, imaẓaren-nneɣ nettu-t. Ad ɣ-tɣunf ula d lmut, xas nebɣa ad tuɣ tettadda. Ha, ha, ha. Xas nebɣa ad tuɣ tettadda. Xas nebɣa ad tuɣ tettadda.